taka na crop, na damage taka na vale, na damage taka na yaya ni vale. Right, ba dikini. Ko sa raica dua na taba, sa tiko na Viti FM Facebook page, na. Ko sa raica dua na family mai Ba, na. Ko ratou sa sega ni via save taka na crop, sa sega ni via save taka na vale. Ko ratou wale ga sa save taka tiko dua na me. Mai? Dua na me, ko sa raica. Ko ratou sa tiko na hill. Ko ratou sa dola tiko dua na me, ne? Ko sa raica qo na taba. Sa raica ko ratou na vale sa luvu tiko, sa tiko ira na crop kece na vale. A raica ko ratou me lako mada taura mai cake na yaya ni vale. Sega, ko ratou sa veitalia luvu na vale kei na yaya. Me save ga na me. Save na me. E, baleta levu beka na ka beka me ya na nodratou pet beka na, right, ba dikini. Relate Kadavu qo. E? A rau relate qo Kadavu. Ke sega, ko iko raica na, o cei sa dola tiko na me, na turaga? Sa qai dua na boy lailai. O, nanuma tiko na taukei ni vale sa dola tiko. Ko sega ni kauwaitaka na watina. Levu me luvu, me bula ga na me. Right, ba dikini, rawa ni start taka na matavuvale, but this me. Right, ba dikini. Tarai ko ami ni manu. Acha, ko vata na Michael. Ko iko weekend vinaka ko iko na? Ko yau na Sunday. Ko yau sa yadra sara mataka lailai, 5 o'clock in the morning. Ko yau sa yadra sa on mada na TV sa via sarava na Vivatu na. O, Paka versus AJ na. Ba, pere, ba, AJ, ba, pere, Michael, I tell you, scientific. Eh? Ko e na scientific. Ia. Ko e vaka ga na calculator, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. Eh? Io. Ko e sa bau tauri. O Paka tara ga vakavinavinaka vei Mister Paka. Io, vinaka vakalevu. A? Ko e sa bau na, dua na tamata, ko tukuna Pacific Island. Ia. Ana ko sa keda, laveti keda. Me sa lako i kea heavyweight, Michael. Qai vakaraitaka i kea na cava qo na flag. Io. Ia. Na kau ni kuila. Wara. Ni, ia, ia, na flag, na flag, na kau ni, ero so, na kau ni kuila ni Samoa vata kei New Zealand. Vinaka, vinaka, boys. Oti ga rau qai katuvu, ba, pre, ba, ba, kei na muna sara ga au. Ia. Na noka o dua na gauna o Paka via malumu mai, lako mai na. Ia. Baleta Joshua sa tiko vinaka sara ga na yagona. Tiko vinaka nona ka kece, nona style. Kau sa raica tiko na Facebook, levu na tamata. Ko ratou sa bet tiko na Joseph Parker because the fellow from this side of the Fiji, of the world, na? From the Pacific Island, na? Ko ratou sa bet tiko na Parker. Ko yau sa bet tiko na Anthony Joshua. Michael, ko yau tale ga kila because right out, because that fella very, very professional. Right, but kini. Eh? Vata me dua one round mada ko iko luvena with Parker. Kua. Taro, taro sese. One round with Parker. Ko koya na taro sese ko sa green tiko, ne? Taro sese green time sa oti na Vivatu sa all yellow. Dromo, dromo dina. Ia, but, Babu, levu sa tukuna sa via lamu tiko na Parker, sa sega ni via face mada na Joshua head on, na? But sa sega ni via leqataka Anthony Joshua vata kei Parker, ko rau sa sega ni via kila ko iko vosa qo, ko iko vosa qo. Time sa oti na Vivatu, kila ko rau sa saumi na vica. Anthony Joshua will receive 18 to 20 million pounds. Ba, pre, ba. Wale ga 12 na wavoki, ko iko Vivatu oti, 18 to 20 million pounds. Rogoca sa soli vei Joseph Parker, oti na Vivatu, 13 million pounds. Ko sa tara ga weekend ko Easter. Time oti na Vivatu sa already signed the contract. Ba, pre, ba. Oti mada qo me reverse call mada vei koya, na? Tiko beka New Zealand o koya, na? Sa voleka ga i ke. Reverse call vei Joseph Parker. Cava sa vosa na Joseph Parker? Are, ko eda sa lako mai na flood, so na lavo, kere lavo man sa na qo. Koya le wawa i Nadi. Acha, ko i vat nei, Michael. Dua tale na boxer sa bolei Anthony Joshua. On the night. Oti ga na Vivatu qo sa qaqa na Anthony Joshua. The fella on the side of the ring, ko sa tukuna na Anthony. Ko sa via Vivatu vata kei iko. Ko cei? Qo na yacana Deontay Wilder. Sa vosa, sa vosa, sa vosa, Joshua. Deontay Wilder, kevaka ko iko sa lako na YouTube, ko iko sarava mada. Po, tamata rerevaki tale ga. Sa vosa, sa vosa ko Joshua ko vei koya. Come on, baby. Come on, baby, tale qori na fix, man. Sa bosa mai ke. O, sa, ra dua na sota vinaka tale ga Wilder vata kei Parker, Joshua, Joshua, Anthony Joshua. Gauna cava, Michael? Sa bera tiko na finalize na date. So once it's finalized, sa na qai biu mai na news keitou sa rau rogoca. But Deontay Wilder will face Anthony Joshua in the next fight. Ko qo me kere so na tikiti, giveaway na Viti FM, ko tiko kedaru le sara vivatu mana. Right, but gini. Eh? Nanuma o na challenge taki o cei qori, o Joshua. Oti na vivatu. O Nito Raiza. Junior Farzan. Tamata, vakarerevaki tale na step vaqo, step vaqo, tiko ga dua na kena inoka. Okay, Babu, thank you. Vinaka, vinaka.